ATO zonasından haber, anda ateş tınmay. Ştabda sıñırlav yolağı boyunca 50 tarikniñ etilmesi qayd etildi. Ukraina orduları vaziyetni nezareti altında tuta, deyler ştabda. Askerler arasında telef yoq. 7 asker yaralandı. Minsk añlaşmalarını cenkâverler körmemezlikke ura. Yasaqlanılğan silânı qullanalar. Donetsk vilâyeti Avdiyevka rayonında vaziyet eñ kergindir. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування Donetsk yönelişinde qanunsız silâlı teşkilâtlar Avdiyevka civarında yerleşken Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine yarı gece qadar ateş açqan edi. Cenkâverler esasen granatatıcı ve hafif silâ, minaatıcılarnı qullandı. Vaqtınca işğal etilgen Donetsk etrafında boyevikler Peski yanındaki mevzimlerimizge ücüm etken. İşğalcilerniñ nezaretinde olğan Gorlovkadan duşman BMP silâlandıruvından ateş açtı.